Dair mas is mis don lo dul agus mo chalín blána an lam tí se réiltocht an éilein uair agus is an uair dom rís chun fáilte chur roh goléir go tomcheachtain an taurig agus an póg fósta dal hartáin nach das é a bhéle chéire rís mar fphobal. Seachtain dan himmochtaí ha blandaíh rangan na gailne idir 1 gribh 9 gotí a héan san ír 9 Eastern Standard Time. Sna trónónta be ceirna na cocareachta, filiochta a bhráníochta agus scíliochta agus uaran an tonaise ri. Tá ní mion san rí cangatáin, don uair ranganna gibh agus be géon cód a bhainin leis na ranganna agus ceirna ar fáil na G-drives díh. Gan bhuaile churann na daltaí eile agus na ranganna an tasnú aga 1 ar an dúirt, mar sér dáile déananig olibh rim ré leis na nascanna í láimhgaibh agus 1 áir printailte meach mas gá. Dimeoch 1 dacrocht a gaibh, bíg I dangmhailing ag info@gaeilge.ca. De sahar an Kerala diag, beg an trachtas siúil comórtas bheoga agus tespáintis a sradosúna bhráneachta agus sean nós, agus ír bhúrtóir chornaí riad am réadní ostín mar bhreithefging. Imochtaí beag bídeach ar na rachta sé, agus fán oring go mari sé a bhat. Ach ní bhari sé gan luch éisteachta nó déine go bhfuil compórdortha dal in omíocht. Mas rud é go bhfuil a lorig as ólis do chlas cóisire ó hain ólí in atmosfér taceochta, tahan tíam or tanam a chursa ri. Berim mo vannacht agus mo bhuiachas bhuiir melliche a chur na himochtaí seo le chéile. Siad grúpaí beaga le sain ordathe sa léire iad na melliche, technoliacht fasnéise cadrh poblí cadr bhaige nó imochtaí cultúre mar hamplí dófa. Dimeach sim ag aine róla gleachta nach bheochan na gailige, pe hart sin na bhuilir, nó mar bhfuil na gaiile go florseach got, ach fán ort agus duine timántaú, beg faltaí chelíród. Beg féile na sneachta cása rís na mi fáre go ligadí mar thomcheachtain bhóndóing líne, curí ginú bhéle ríhí. Beg an tomcheachtain seo boga thar neis go síomh fisiciúil na gailteachta don bhléon seo chuin le cúna dé agus na vaccíne. Má chloistear go bhfuil a hiile bhainnecha chun tom ide suibh. Tá míad ansó chun cabhrúlibh. Tá míad ansó chun cabhrúlibh agus seans go gurir imochtaí nua bun líne má éaltaríad. A rís beir mo 100 míle fáilte rómhíle go léir go tomcheachtain saring na gailteachta go raibh 16 fé rá oribh.